Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Tiqjawr-iq maqpar lavni zif-a. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, yawqdzer navluf naeq-aer maqtser muiq nga. Iqbax mr-eu mirkhanqzaq-anr kakhof laf. Maqngaeq le ni Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-euq naqdur ma. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sheuqghae-eu ghaq. Miqyaer-or, nawr ngaq-anr cawba nya-eu ghaq. Miqyaer-aq, ngaq-anr kakhof ghaq. Huiqdui dui-eu Miqyaer-euq nuigaq, iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Mqdzeq dzaqlaer nae maqbaw byov nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer nae siqle-euq arsiq mae. Arsiq laer aer-eu teu-aq, aqjeq jeq-eu arsiq nya laer, Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 khawr 23, yawhuiq 5 yawnyir 22 khawr-eu 23-anr hawsher, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nar, arsiq heudeuq yanya mae. Tiqjeq-aq, ghoer-eu gaq-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu, smr jeq tiqjeq-aq, nuishar of-eu, oeq jeq tiqjeq-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ngaq jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu, kof jeq tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu, siq jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-eu, yaef jeq tiqjeq-aq, nuinanq nuiyu anr-eu, ghoeq jeq tiqjeq-aq, yawqha nuima-anr ghaqler-eu jeq mae. Heudeuq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer nae siqle-eu arsiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 5, yawhuiq 5 yawnyir 5-anr hawsher, noeqtmq-eu baqdanae yasaq dawr-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr bifnaeq laf-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan ni shaev-anr naeqlaf-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-anr ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr bidaef mawf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, aqdir Miqyaer-euq zaq laer maqsiq lar-a. Miqyaer-euq zaq nga laer, naef Saqdaq-eu zaq nga laer aqdui tserpav nya mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer maqmr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr maqgaq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Aqyuif aqnyir laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, jan-eu baqdanae shir-eu jeq lafkhoer dov-ir-awr, saflar daef-eu jeq lafkhoer uvler-euq mae. Garkawv heu aqdui aqjox-aer yasiq ta laer aernar, gaq-eu jeq lafkhoer nae yasiq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu ghaq, shir-eu jeq lafkhoer jawrluf mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq mae. Ghoernya gaqnya-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, Miqyaer-anr siqnya mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, Kalizaq cawqcawq maqgaq ni muir nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, mawrluf-eu Kalizaq pyeuf-eu aqyuif aqnyir yawkaq maqgaq nar, maqmawr nya-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu, tsawrhaq-euq dawq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq dawq-anr keuvni ngaeqnya khawf, khoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, boeqloeq diq-eu tersar hawr-eu caerlaer civ-eu tersar lof-aer taef-aer pyeuf-eu mae. Dawqmaeq arnavni maeqnya khawf, Miqyaer nae yaftaq-eu dawq dawqtawvluf, yasiq tsawrganr dawqtawvluf siqnya-awr, gawqjawq-anr bijiv-ir nyani jan-eu nuima tiqbyan ni anr khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Yawqha-euq myawqganq dawqtawvluf aqcawq-anr gamq naeq jir-awr, yawqha-euq ghawrmawr miqdzaq-anr bafpuiv-awr lawrnaeq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer-aq, guv-eu jeq maqjav. Ghoer-eu gaq-eu nuima tiqbyan ni anr nar, guv-eu nuima byov-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr taf-eu mirnae, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq nyiq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Lafnyir paw aqjeq pyeuflar khawf, nuima lafkhoer zifdan ni anr-awr, Miqyaer-anr jancoer ghoecoer-awr, nuikhanr siqcoer gar aermawf mae. Teumirnae, nymq-mr tiqkhaq lafkhoer aqdui-anr shaq-eu yanq-eu jeq khawr-eu lawqhaw ghawqmya jeq-anr yadaq khawf, laqkhaq caer-awq laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuisar of-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqjeq navluf yawmuiq yawshar mirnae maqngeur-a. Lafnyir paw aqjox-aer ghae khawf, nuima tsofngae ni ghae-awr, Miqyaer-anr nuima taqcoer gar aermawf mae. Teumirnae, tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr, aqdui guiqlanq shar ngae, kharshar mawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer aqcawq-euq gharduq khawf shar-awq. Nawmaf teulof-aer shar ngae, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dov coer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidm-anr Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Kali-euq nuisar of-eu jeq nawmaf-euq nuima-anr bi uvlanr-awq. Khoerlof-aer bi uvlanr-eu laer ghawrmawr tiq mawr taef-eu lafkhoer, Miqyaer aqdui-anr kurtaq-euq mae. Teumirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr tiqjawr-iq taqngae, oeq jeq tiqjeq nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq mae. Aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf-euq nuinoeq yawcuq cuq laer maqghae ni, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr or-eu nuima ya-anr mae. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq caer nya-awq. Shaq-eu yanq-eu jeq yadaq-euq baqdanae aqdui ornya lar-eu mae. Ornya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar mae. Khoermirnae, nuima zifdan ni ghae-eu jeq-anr taq byaerdzae. Khoer baqdanae aqdui lafsawq yawhuiq ya taef-a. Aqdui Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer janr nar, Miqyaer nae ngar bif ma laer aertaq-euq dawqma sarjax khoer-anr yanya ni aqdui or-eu nuima loq mae. Teumirnae, lawqhaw-eu ghawqmya jeq aqdui khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer-awq. Aqdui-euq nuima lawqhaw jeq-anr yadaq ngae, aqdui ornya larni aqdui siqnya lar mae. Gar-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqmyan keuvni ya or ta laer aernar, Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuvni or or-aer jawr tawq. Or-eu aqdui aqjox-aer ya or ta laer aernar, heulof-aer dur-eu mae. Mrjaq khawf dawr-eu tsawrhaq yawmuiq-aer siqnya taef-a. Nawr sanqlanq ghawqdar kapanq-eu taf nar, aqjox-aer yamr ta. Uqyaer yaer nar, uqyaer yaer nya. Uqyaer maqdae nanr nya laer nawr aer aer-aer sanqlanq yar maqmr-ir laq. Uqcar tsof nar, uqcar tsof nya, uqcar maqlaw nanr nya laer aer aer-aer sanqlanq yar maqmr-ir laq. Nawr teulof-aer aer aer-aer jawr-eu mirnae, nawq-euq sanqlanq yar yarmof maqnawv lar-a laq. Myawqyar mrjaq khawf dawr-eu tsawrhaq uqyaer uqcar-anr maqya haw-a. Uqyaer arnavni yaer, uqcar arnavni tsof khawf, yawqha-euq sanqlanq ghawqdar mrmuiq-eu laejae-eu uqshawq pawnae cif-ir ngae keuvni, yarngaeq-anr yawf taq-awr mr-eu ya laejae mae. Teugar durni, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, aqdui-anr khar keuvle-eu shaqyanq deuq-anr maqaer, murjur jur-eu jeq-anr maqaer, or or-aer nuima zifdan ni anr mae. Teu uqtaf, yarkhaq dar gar maqya daq ni, tiq ghaq tirghaq iqbax taq taq. Yarkhaq dar-eu ghaq larghov-anr yawfluf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer maeq-eu deuq-anr dzawgeuf-awq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerdeuq, shaqdui yanqdui dui-eu jeq yadaq ngae, aqyawfmaf or coer-eu nuima anr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu jeq mae. Miqyaer aqdui-anr nuima bimuiq-awr, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq bigaq mawf-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 12, yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer yawr gaq-eu, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrmuiq tsawrshawr mae. Khoermirnae, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu, aqcawq-euq gharduq yawmuiq jeq mr-eu nuima ya anr mae. Yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni ghae-awr, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq ya anr mae. Heudeuq yadm mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq-aq, yawmuiq jeq mr-eu jeq mae. Aqdui Miqyaer-euq zaqdeuq-euq aqlaf yawmuiq jeq mr ngae, aqcawq-anr gardanr coeq-eu uqtaf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq pyeuf mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaq-euq shaqdeuq lof-aer pyeuf mae. Shaqdeuq-aq, gardanr coeq-awr shaqca tav mae. Aerkhawf ni, shaqca tav-eu byov-ir nar, aqjeq gardanr par coeq la? Aqjox-aer par ymq nya ta. Ghawqnyoer cav-eu gardawv-anr khawf, kuirlar-eu jeq maqanr gar, aqjeq gardanr par coeq-eu, mirtsaq-anr saevdzae-awr tsawrhaq nae nawq nawq-aer can-eu gharduq taef-aer gardanr coeq mae. Heulof-aer aermawf mae. Shaqca tav-eu shaqdeuq-aq, bym-eu byaev-eu tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq-anr taf mae. Aerkhawf, yawqha-euq aryaq-anr yawqha-euq lafsawq-anr maq lavsav nyani, dawrga tiq ghaq lof-aer pyeuf-ir nar, jaceuq-eu tersar maqngeur-euq, jabu jadoer-eu jeq yadaq-eu tersar taef-aer gardanr coeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-aq, mirtsaq-euq yawshaef lof-aer dur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, gawqjawq-eu uqduq tsovtaq-euq meuq-anr tiqjeq nae-iq maqdaeq kaq ya nya-a. Teu uqtaf, cirkhmq keuqdof taq-eu gar khavpuq nae moqcanq taq-eu zanr maqjav-a. Yawgor-anr ciqtaq-awr yawqghaq navluf mawrnya ni, yabi bya mae. Teugar durni, jan-eu Kalizaq tiq ghaq mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu mirnae, nawq nae yataq-euq Miqyaer-euq lafsawq khawr-eu jan-eu jeq kakhof-eu jeq, aqcawq khawf yanya ni byanaeq-awq. Taqdaeq kaqtaq ya. Nawr teulof-aer mr nar, nawr mr-eu yawmuiq jeq-anr aqcawq yamawr ngae, aqcawq mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq taef-a. Teubaqda nae jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha-euq daefzir lafkhoer dzoeqdzaq yamr mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq, sarjax yif-eu jeq mae. Sarjax yif-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawrluf nar, aqyawf-euq saevdzeuf heujeq khawf aqdui-euq lafkhoer mawrlar taef-a. Yawnyir jeq mr ngae nae sarjax maqyif-eu tsawrhaq, gar yawhuiq jeq mr ngae khawf sarjax yif taef-a laq? Gar yawnyir jeq mr ngae nae sarjax maqyif-eu tsawrhaq, gar yawhuiq-anr dawfler-awr nae mr nar, ngar dzaeq maqpar shuif maqpar dawr-ar. Nawmaf mirtsaq-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae, sarjax maqyif nar, marmar ni ghae-eu pyurshuir myawqganq-anr bi tuvtaeq-eu gharduq, aqsurghaq nawmaf-anr jancoer nmr. Nawmaf aqcawq-euq myawqganq-anr sarjax maqyif nar, nawmaf-anr of-eu myawqganq aqsurghaq anaeq laf peuq nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaef jeq tiqjeq-aq, nuima nanqyuni anr-eu jeq mae. Heujeq-aq, Kalizaq geuflar nar, byacaevni yawmuiq-aer yawkawr-aer mawrlar-eu tiqjeq mae. Aqcawq-euq lafov maqawq-aer nuima huiq-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr maqdur-eu mirnae Kalizaq mae laer aer-eu maqgeur-a. Yeqsur aer-eu, Ngar mirtsaq khoertav oe-euq-aq, aqcawq ngaq-euq gharduq bimr-eu laer ngar oe-euq maqngeur. Ngar ghaq aqcawq-euq gharduq mr-eu laer oe-awr kamq shir le-eu ma laer aer-eu mae. Teumirnae, yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu jeq-anr khawf sharnoeq-awq. Yeqsur-anr noeqkeuv-awq. Yeqsur nuima aqjox-aer taq nar, heulof-aer yataq mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu ca mae laer maqnoeq ni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr laejae yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae, tsawrhaq-euq shiqshaq pi-awr, tsawrhaq daefle-euq mae. Tsawrhaq-euq gharduq, shirdan-eu gharduq daefle-euq mae. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq yawdzanr ghawqmyani bif-eu mae. Aerkhawf, nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq-anr lavcoeq-awr, nuima nanqyuni taq-eu tsawrhaq deuq-anr-aq, guiqlanq yawdzanr bif-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr-awr, naef Saqdaq-anr lavcoeq-awq. Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, aqdui khanqkhar lanr yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Jan-eu Kalizaq deuq-or, yanyan-aer yawbeur beur laer jawr-awq. Aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq, joeqjoeq-aer can arlaqjaqshir lof-aer, aqdui-anr kawfshaev ja-eu laer sanrluf mae. Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu ghaq mae. Teumirnae, jan yif-eu lafkhoer nae ya lavcoeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoeq jeq tiqjeq-aq, yawqha-euq nuima-anr yaghaq ler-eu jeq mae. Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer bijawr le-euq mirnae, aqdui Kalizaq yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nan-anr nae, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daef-eu baoq khawf ya-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawnyir 32, 33, yawhuiq 14 yawnyir 32, 33 lafkhoer aer-eu, Miqyaer dawqkawq maeq-eu ghaq, yawqha nae yataq-euq Miqyaer dawqkawq maeq-eu lafsawq-anr yawmuiq paq-aer nyaeftaeq ghaq nya-eu tsaq mae. Aqdui maqtsaq maqjoer ler-eu jeq-anr Miqyaer maqgeufmawf-a. Miqyaer-aq, tsaqler joerler-eu jeq-anr geufmawf-eu mae. Yeqsur Kali-anr taf-eu deuq-aq, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov khawr-eu nuikhanr-anr lavsaef jir-awr, teudeuq-eu maeqnan-aq, maqpar caw tae-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq arsiq aqjeq ghae-eu maqsiq le-eu nga laer aernar, shiqshaq jir paw bihuiq taq-euq mirnae mae. Tiqjeq-aq, maqdaef pov maqdaef par-eu mirnae, saflar paw-euq arsiq maqsiq le nya-a. Teumirnae, aqdir iqbax noeqpov nga laer dovlar nyani yashar mae. Nyiq jeq tiq yaq, Arsiq-anr khawfnar, arbawr aqjeq-eu arbawr laer siqlar mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq nga laer aqgar haw-awr siqlar ta laer aernar, daefgar jawrgar hawr-eu mrgar shargar hawngae byacaevni siqlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr maqtsaqler-aer, Yawsanr Miqyaer khawf shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr maqtsaqler nya-a. Heu nyiq jeq luf tiqjeq tirjeq muir-eu mirnae, aqdui mrmawf-eu lof-aer maqmr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arbawr yawmuiq-aq, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu tiq bawr-iq maqjav-a. Maqmuiq-eu arbawr-aq, arsiq yawmuiq siqle-eu tiq bawr-iq maqjav laer aer-eu mae. Arsiq arbawr tiq bawr-euq garkawv heulof-aer jav mae. Tsawrhaq tiq ghaq arsiq arbawr tiq bawr ka-awr, smrkhof byanni lavsav-euq khawf, arsiq maqsiq le-eu mirnae, yawsanr ghaq yaqkhav deuq-anr aernaeq-eu, Arsiq arbawr teubawr turjeq-awq. Arsiq maqsiq le gar yarkmr-anr coeqni taqbi daef laer aer gar, yaqkhav deuq aer-eu, Ngamaf par lavsav haw-a siq. Lavsav ngae siqle nar, yawmuiq taef-a. Aerkhawf, yawmuiq-aer lavsav ngae maqsiq le nar, turjae nya taef-a laer, yawsanr ghaq-anr aernaeq-eu mae. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saqlaq ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq-anr dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huiqdzaeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gharduq lar, maqpar guv ma, arnavni yashaq haw. Nawq ngaq-anr gharduq gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huiqdzaeq byovjir. Nawq ngaq-anr gharduq gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huiqdzaeq byovjir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.